Phung kaham jotono no haini hai lamsogo norokno ani kwtal vlog o. Mug dal obo hinkhe kwchak kwchak khe yogwi naharmani ulo tabuk suwi nai ang cooker o boksai rikha. Yango hinkhe alu baja serwi naharnai. Tamo hwnmale tini dal, alu tei a bokhorok khlainai songwi chalainai. Obo hai khe chaya balok tongsukha. Puila rinai ang thogo moso kwthwi, tejpata, abono ulo elachi, long, dalchini no kwchak kwchak khe yogwi naharmani ulo rinai piyaj. Piyaj no kwchak kwchak khe muphunwi naharnani no nango mui songphuru hwnkha khe, tamo hwnmale bahai motom nokhoro. Aboni logi logi tei mui songmani colour bo naithok wngo. Obo hwnkhe risum, hasing tei moso. Chwng hwnkhe moso kwthwi rok waisa phano chajakya, guri ta, guri rok chajakya. Chini nogo sombar rwnani bagwi simi chwng moso kwthwi kisa pai tono. Chwng sara bosor moso kwthang rok mang chajago. Moso kwthangni mui ni colour bo naithogo kahama kheno. Moso kwthwi ni simi colour naithokya, moso kwthangni bo naithok wngo, thokya thothotok colour mui ni. Aluk bai a bokhorokno riwi naharsinai, baksa aluk narwgwi tonai, mai baja khai phuru rinani bagwi chwrairokni. A bokhorokno suporwi naharnai, hai khe tasty wng glak, ros nokhor glak ani. Ani puila ni video o dolok je baksa nainai rok hwnkhe nukha na, ah jaga hwnkhe maskoloi dal bai songmani, maskoloi dal mane dal kosom jat, abo bai khe songmani. Hwnkhe tini hwnkha khe mug dal bai songsinai waisa hwnwi nai songwi chalainani hinwi naimani jorano ang muitu manwi rwkha ki tini dolok bai kisa share khainai ani mug dal bai a bokhorok songwi chamani no hinwi nai. Obo hwnkhe rwkha ang butter kisa, mui naithokma khe wng tongkha colour. Mug dal no kwthwng direct songkha hwnkhe rimithre rimithre wngwi tongo. Bono yogwi naharwi songkha hwnkhe bahai bo motom huhu wngo, tai ri bo rimiya chathini. Ani mui monwi paikha, tabuk kari risinai. Thokya thothotok wngwi tongkha hai da dolok, monwi paikha mui. Tabuk hwnkhe chwrairokni phungni chanani toyari hai khaio kha, tamo omo khe toktwi twi ni no serwi naharnai puila. Toktwi bai mai baja khainai aluk riwi nai kisa, logi o mug dal kwthwng tongo chomjak, abono bo rinai kisa. Ang khe obo hai khe chao, dolok norok bo obo hai khe chabai comment khai sahobaidi. Mug dal chomjak balok sukha, bo khe mug dal kwthwng bukur gwnang, bumuk achai tongbaikha. Kwthwng bo chao chwng obono, mar kheno thokjago ang kwthwng. Hwnkhe tini mai baja o kisai risiwano hinwi nai ang naharkha mai baja o rinani bagwi. Mai baja o swtwi, jira tai dhania gura kisa ri naharkha ang. Logi o rikha kisa butter. Hwnkhe tinini ani phungni mamui songmani tai phungni breakfast khaimani dolok norok bai kisa share khaikha ang. Bahai wngjakbaikha comment khai sahorbaidi ano. Chajagwi tongo, chajakya tongo. Like kaisa jesa khai phano khaidi dolok, tinini bagwi aswkno.